Good morning. Northeast Windogi News Analysis da mayam punamapu taramna okchari. Ngasi Impal da phongna kiba pauche singda yawba maroiba pau sing khananabagidamata eikugi studio sida lengsinduna leibiriba guest today Oza Sagrakpang 𝐍𝐶𝐒 General Secretary All Manipur Columnist Union amasung Political Analyst ni Ozabu hanbamakta da taramna okchari oza. Tagachirioza. Ahan badalak janing base koigi nasigi pauche gi headline oini yaunariba makhatang oza. Senapati da Naga lising kayana muiba butaramna okre. Naga gi national flag amasung constitution non negotiable ni haina muiba na phongdok ki bawa pham sin oza. Ikogi Manipur da mahakna lakpa matam da su yamna chawna welcome tawbagi kaino masu kai media sing da dum ujai aduga mahakna phongdok li bawa pham siga oza kari wafam di thambininge. Najda kolegi maru oibusingi marakta haibu tarenga sigi khabar singda pukhalakpa ko muibagi thungalen muibagi khongchal chahi yangkhai gi matungda ko mahaki pongphon nunda lakpagi kanuni ngarang si lakhre ko gi nagagi manung chon fruit singi ko mi lising kaya na mabu taram no wo khre ko hoi nuna masigi matang se kanuni yamna aikoina maruiba kari oiribano haiba matamda Manipurda lairiba insurgency gi movement natraga lalhobagi movement asigi anganda matamda gi ko lakhiba thokiba gi manungda innocent ayamji amna mapangan kanba kano amani ko aduga bharat sarkarna masigi haitare negotiation gi tebanda mayam si lakna basu honari ko aduga 1997 da mana mai khara palak padi ko misi mina natraga to violence mayam thoga conflict situation amada lakhi bani innocent se amuk adwaina horaga amu ani thok na innocent ke innocent ayam gain lakre ko amana khaplang da lusinga le hore then muibagi lae akan ba force ni muibagi ji ko 97 sidagi government of India ga mahaka khoigi ceasefire agreement tawna dana masai gi peace negotiation gi kanoda tebanda lakbani aduga haujingna masi yang kuire akoina kanan je peace talk se ko ana shanti gi wari se akoi yamna yaringi sang na lawroi dabani maram di masina kasai gi khunai gi natraga even lairiba situation adugi oiba tangdu laita da badu adum laithei haibani ko adu saigi innocent ayamgi muibagi khongchana si tasena ma yam ahan loisalak pa habi tare aduna ma ki ponu phom dam da amtang chatlaga sum lakning badugi kanoni lai ko aduga amu renagagi kan popularization da identity da muibagi achobo role lai habi sim yai ko aduga ikoi collective ka koi kano amada perspective amada ko punna yang mi yang amada kuna idea Manipur ga hari bido koi ki kai fadra ba habi tare kai amatam da amatagi furu amatagi koi batunglam chat leitabagi mong adu akuna sahi lising kaya pusatuna lakpani hari ba phim masida kai inabagi any nuwa akan to wa tho ama tho agadi madu yaroi haibani ko adai du conflict ra muibagi kan chathara khibada ikoi thokre jun 19 2001 gi akoi issue thokre duni ko thawai 19 mu thaduk tana sikirku parta miyamna ningsingi ko hoi si mayam leiri tasengna masi yam thuna loisal haningi ko government India ga innocent ayam ga gi oiba kan se conflict situation ji ko sigi simatakta amuksa Indo Manipuri conflict am leirimi tongan ba Manipur sigi oiba masagi oiba phirep sabsan logjaga bani right to self determination gi movement su leiri ko tasengna swaisida ina mi khara thamning badi yam ningthi jana ka peace talk process se kitang akoina mayai samam mali ko nagagi hujik lei mana hairi magi flag adi tongan flag tongan constitution ko even demand yam tawi ko naga inhabited area gi contiguous area sing punsin ba na sing be even da sen mai po do mo gi sana jagi ga demand yam thambani aduga India government of India gi firep sina sai gi India gi constitution manunga I framework manunga tabuda bani sinida aduna hari ba kana sisida akoi ki kitang akoi da thajaba watli se magi negotiation ki peace process sing sai gi malem da satna riba smaina yawroidra na khalli ji tajida masi ekoi neina hobus chummi aduga makhata na government of India na akoi gi India gi north east ga maru in lai riba lalhobagi adagi sigum issues mayam 1950 ira bot matam gi ko
red guard pagi ngasi bawda arm struggle la iba khol iba right to sit tension taliba mayam si negotiation tawgi peace talk tawji gaina ko invite tawriba gi mawong si su khara akoina review to sangi hujiki ko malem da akoina kamai tawdana structure of negotiations ko koi professor sana jawba oja koi guru na ko yam phajana masi naina dana matam gi oina su koi thamma bani structure of negotiations se ko aduna kudam ha koi je Vietnam gi case lai East Timor gi case lai Sri Lanka gi case lai ko adagi IRA gi cases mayam ma koi gi alem sin ba thung na ngasai conflict situation se dum lak bani ko international and international khaidok tana issues mayam ma aduna koi gi kudam oina Vietnam ki cases ki matang dang sa UK ko moi phajana involve togi ba USA involve togi USSR ga UK ga sai involve togi mani haibadi tripartite talk sina ya maru ya haibani da ani khaki ngangna bana taba international guarantor amasu yohol laga ga peace talk to sina khwai gi hena koi asumba niyom ni haibani adumna sai gi Southeast Asia gi manung da Vietnam je admai to dana UK ga USSR ga asmani yaw gi bani moi ji ko admai to Middle East ta koi Palestine lady koi Palestine gi amatang je United Nations ki involvement yam sauna phajana logi ko admai to dana Europe ki mai da Northern Islands ki cases conflict situation da US na so thawlang logi ko admai to Asia Pacific ki mai da East Timor gi posila any East Timor United Nations ki so over series of sai gi sittings ko koi gi low raga sai gi negotiation si lak na East Timor gi maning tam lak ri ni ko matlo South Asia gi port Sri Lanka gi kano lakan Norwegian koi gi haitare government na so ba gi guarantor oi ki bagi wari myam lai sigum se hanta ki Indo NSNIM talk si da si udaba ko aduna akoi sigum se khara thammakanda demand to buzani NSNIM gi je aduna sigi pochi da atopa lehori ba kano myam sing si su ko lup myam sing si su international da lainari ba structure of negotiations ko mayam sing si akoina yenga kan ma si suna mong da hoi pi da ba du di magi kano da lai gre ko wari chana ba du gi oi ba magi asum chum da merit na demerit mayam da dum laksa ga do po ni aduga international guarantor amadi akoina involve to raga invite to raga di yam thuna kano to gudra sini siguma se wat pa naina da ba nam phugi oi ba position ba akoin to bi ya ga da uni ga hai ba ko sigum hek lak pu dun sai santi gi wari si yau da bani aduna moi ba gi hojik la iba post se collectively naga gi oi ba identity me ama ka chi manu chali ba furup sing si su ma gi tongal ba unique history le jaba community ma sam yam yauri ko mo se dum tongal na lak pani british ki matam gi naga ko gi thon ba gi koi laksal lak re si yenga kan da hojik collectively aroi ba da aina apin tongning ma di idea manipur gi hai ba hingminari ba punna sakhot mina ba ga share values da hingminarak li ba mayam si yenga kan da maset makai gi ba manipur do masigi wakan se masi thadu okanda aikoi si ngasai gi punna sakhot mina ba punna hingmina ba haibagi concept si da amuk masi da reconciliation ama tongminara kanda aikoi se malem da kitang unique oiba kan da region nai ba tari state to oina bo hona mina si aduna akoi phur maseng gi marakta amuk hana DBC policy ko even muiba masam go hairabani divide and conquer gi sa kan di section ga dongni ga india government to haibani moi mathak kuina ko aduga hari ba potu yaro da bani habani hari ba simak tori bani hoikse aduna yamna cautiously yamna sensitively attentively mayam se koina loction ga dabani tasida ko aduna si mayam si yang kana moi bagi khongse si yang kanda koina collectively furup mayam si gi equitable share ko ina ga gi identity oro ko ki gi manakta leiba indigenous 1951 gi amang da laki ho ki mayam tasan khomjin ba ko furup masam sa leiba mayam se ma gi oiba unique history mayam se phajana protect tor ga sustain tor kanda madu gi oiba yamna phajaba share values da sem Manipur hana ram ko madu restore to na ba koi punna hona mina ga dabani hai ba message an thang ge ko aida thaga chiri oza oza na yam phatsa bo wakhalon wafam thambi khre oza mathang da lak chaning bana ikoi gi National Convention of Manipur Marcher issue 1993 se ikoi gi amoba amuko MSA PTM amasung poirei leimarol maira paibi apunba Manipur na sinduna pangthokre oza sigi thoram sigi manung chana ikoi gi hanagi MU gi Dean of Human and Environmental Science ke Professor Oramba W Nabak Kumar na phungdokki ba wafam da kuki gi lansina ipa ipuna semlamba Manipur pumtoi toiba natrabasu mai chatlabani haiba wafam aduga tongan ba wafam amadana ikoi gi National Convention sida phungdokki ba tongan ba atopa wafam amadana merger agreement asi agreement nate merger annexation ni haiba ngasigi mirol na khangba tangai fate haiba tongan ba convention asisu yam maru ina yam sauna pangthokki bagi manung chana
tongan tongan ba wafam sing su sumaina thambiro za kari wafam di thambini Tajida kano yamna kano maru oiba miyamna kano khangam thokpa aduga asyangba thokiba thodok mayam sing aduni maramdi manipur si Saudi Arabia gi civilization ko amoina lakpa aduga magi characteristic saiba tare ko amasi 1949 gi koi merger or annexation gi kano se amasi gi mamang da ngasai gi historically evolved toraga pre existed oiba state amagi ngasai gi malem gi sana kanglon ko United Nations ki makada leiba country kaino state habisi kaino gaina le badu kayat monti video convention gaina ko magi tongan ba definite population magi history adagi magi action and relations adagi mayam magi character se adu yaujara gi am pikna lakpa Saudi Arabia gi civilization mo sin bani ko adumai tawdana mahaki ngamkhai se aduni kaiba yadaba UT society this jury kaina international law na nga aga adum puthariba posak amani aduna sigumba lakpasina maram ora ka treaty kayana koi ko 1762 gi adum kano englo manipuri defense treaty laigre 33 34 ko asai gi koi kabo biri laigre 26 ki treaty of jandabu laigre ko aduna 33 gi 33 gi koi gambisnga ka British Anglo Manipuri treaty laigre ZD da ba koi boundary le pai matang se mai to duna international treaty me amna la ko international status sama da la ko posi yamna controversial oi ba ha ba tare ko 1947 da ning tamini 1949 bo kana masai maning tamna la ko 1949 da nam fu ma to ki post se ngasi gi akoi ne ta haijin mena te ko masi sumbra lanbra gaina koi wari am leire adugi oi proof mayama document mayama leibani haibadi merger haiba city party ani na phajana yanaraga tawdabani city merger nate annexation ni haibani ko aduna sigi proof haiba 1993 da yam chawa convention na tawgi even ka full kuring maki ayamba intellectual sing yaurga ko aduna khodamna haibaja matamda da yamna kano mangjin thaba scholars sing haiba tare naga group tagi akoi professor horam gaina ko yamna awang ma thaki kanoni ko ma kadum matu paper pa gi bagi akoi thengnei ko and then professor Norim Sanajau akoi oza Sanajau ban haineri se osai gi Guwahati University gi yamna magul lere oza ko ma yauri ni ko then koi gi kuki gi ma ki professor Landena gaina ko koi gi hansing ko yamna mating le yam si yaw ba oza ji khaide mani gura oza professor Joy Kumar oza mayam sing si ayam lobe yaur kan da hai basi kumna nei na gi ba hai ba tare moina ko sai gi ni ni changdena ngasai 1993 gi October kunga ni palwapan gi se naina raga ngasai gi naina matam jo phange ba ma gi leiri ba pot mayam gi akari gi abortion da sakhi ba le bortion da khungi ba lingthau go adu matam ta lising samapan ka koi ni phutari ki Manipur State Constitution ek lei ba madu gi makha da ka torna lising ma ga ka khoi gi ka समापन निफुगा निपानी सिदी इलेक्शन का तौरगा कोई से पार्लियामेंट के लैजबगी असेंबली मिफम का तौदना लैजरीब पोट मयाम से खंगौदना ngसाई नमफुदा ngसाई सोय अमा त लौरगा अदुसु ngसाई निंथौजी ओनली टिटुलर ममिंग तगी ओइरबा को असेंबली अयाबो से याउदना निंथौलु सही तब याद्रिगा सिदा याम नमफु तौगिबा बलाबाई पटेल की करी माई सिथि प्रकाशना गवर्नर आसाम दगे इरागा रेड एंड लोई चनगिबा अदुना ngrangi significance su yamna maroi bajani ngसाई सही तराम तंगाइरबा रेडलैंड्स को सिरोंगी अदुगुम मफम गदु हेरिटेज गदु मफम गदु थुगाई की वाथो हुजु लैरिदना को हारिबा पोसक मयाम दुग मरी लैनर को पोट गातनी अदुना हारिबा नेशनल कन्वेंशन दु याम फजना मियाम याउना पाक्सना तब मतम मदुगी वारे फजना लौरेबा को हारिबा मर्सर नत्ते मसे एनेक्सेशन नि अदुना मसे लीगल वैलिडिटी लैते इंटरनेशनल लॉ की पर्सपेक्टिव त येंगासु अदुगा इवन मयाम की कन्वेंशनल लॉस मयाम येंगासु को अन वियना कन्वेंशन की करी लैरिबा लो मयाम को सी मयाम से येंग मतमदा सागी अमतम से इनकम या वेरी इनकॉम्पिटिबल हाइबा तारे मा सुनदब हाइबा तारे तजिदा को मरमदुना अदुगी मवंगदु मक्सु 1949 दे ngasi phawba chatharakpada india gi kano myaam sida ngasai colony gi matam british ki loire hairaga ju ko araga neo colonialism gi kano saktam ayam lakpa ko aikoina 1983 gi mera pa bi thorokiba armed forces special power act ki miot minei ko smai tongna lakpa adage tadagi black law mayam khoi salai ba haiba tare potagi kari gi lakhi ba hujuri pin tongna ba yaur ga ko sigo mayam si yenga kanda aikoina masi character se khangba sangi
maram aduna hojiksu thangang kaya da ngasai mamang da haibdo muibana haibdo divide in a conquer section de dong ni ga na haibdo madu ki policy ka je sathara kana manipur ki demolition theory ama koi sathara posidani masi ningjang ta ba yarak ta ba maram di koi se picture ba su furu mayam na khunda minara kanda magi entity amuna laksabani aduna bharat ki manung da hoi leire haraga su masi kai bi yado pot amani khangu aduga indian constitution ki article 3 gumba ko mogi koi form to gi ba state sing da satna ga do ba establish to ba state satna roi do bani ga se khangan bagi matam oibaduni aduna ngasai national convention se pangthorok pa haiba tare asi wari oina laigrabani merger te annexation ni adu tasengna kan merger ni aseng mani jinani tawgi hai taragadi adu yamna sauna tawriba yamna leading professors ko eminent professors and scholars mayam amana koi participate tawraga yaukibani national convention gi wari to ai annexation ni haiba do ngasi phawbuda india gi scholar amatana madu challenge tawraga masi annexation nati haiba gi oibara clarification pdf masi phawbuda ko 1993 dagi masi phawbu pirak tabana maram aduna masana karigumba ngasai antithesis laitaba potudi masana hariba nakana jo wari ku chummi haibani chumabani na masi tasengna akoi yoiba tungi tunglam chat fruit mayam ge ba amatu oibagi ko manipuri identity ji puthona ba lakna batadi hariba se khangna satminara kanda aikoi gi oijaba lana lokhiba sidi kariguma niyom kharana akoina akoi oiba phirep ama lofum thui maram aduna madugi oiba sum chatlaga makhada system gi makhada satharaga di akoi tunglam chat laite gai do adugi ningsing ningai ni akoi gi ojajing ga hairiba ko maram aduna still akoina masi yam akopthana naina ga do period ni maram di akoina pun gi matamda ngasai gi entity ani pulibani ada agreement ni treaty ni ko karigumba madu respect tawdre natraga nungsi yanadre natraga sadaroi haibagi wafam la agadi treaty du kaigani haibani treaty kairadi bharat si india tonga tonga tabam thoktabrane asigumagi question ga se hojikti adum khana ka dawni yam academic oina yamna force kana du natabako mamang da ngasai peace talk tawba negotiation tawba invite tawba matamda ngasai structures mayam popular world winner ba negotiation gi ko chatna lon chat akoi naina gredna adu gi niyom adu nga aga akoi gi adum propose to mayam le lakani tholakani ko khulai ba bising sum tholakani ma ke demand adum purakpa international guarantor ya hon ba samoya akoi gi india gi jurisdiction ta ba to pompham daga adum pistok tongni hair kanda yamna guts laina india na ko region mayam phaja phaja document puthoga sidi khaibe ya da ba kai be ya da ba ni ga ju putho kanda get bangam draga di masana adum goija ki batawani maram sana sana puthoga mana khoigi occupy to hon thokta pot oiramaga di adu pitokadabani aduni malem de chakholakpa natraga humanity hari se ko aduna new colonialism gi masage thamoidabani simyam chharaga tajida ngarang gi oriba national convention or manipur merger issues ki khana ne nakiba ko se yamna maru wai mapung ina hena masi maisak hapa ise karigino ha kanda recently amuksu silong the red lands kaina heritage wai giba posak aduga je thongong khang thugai rakba ko akoi da yamna provocation ama ngo tauba yamna insult tauba ma mayama haukiba me ahumdagi ko 2023 dinga sibau la ibasida saurabi indiani gaina haina haijari basingsina masimu control tawro yenge da hana hange da phuna hange da gaina kan thamoida sinbagi masaktaga leiriba idp mayamgi mikap mirau khon leiriba ko sidi akoi phuru masena masi tangai phana khangminar kanda akoi masengi marakta akoi ji lan manate ko akoi phuru masen sidi amta lan manate go tasengna masi lalhanna bana traga yana handana ba silli ko haibase khangminaraga aduna yekna ba kanano khangji gai haiba je khana matam oire smai thamge ko yamaru oi ba kanani thagachari ozana yamaru oi ba wafam amuka su thambire makata na oja ekhoi relief camp ta leiba singi haiba tare nungai taba pauni haiba tare idp ani yauna angang mari suicide tawduna sijakre haiba pau siga mari leina na oja ekhoi Manipur Commission for Protection of Child Rights MCP PCR gi maikai digi phongdor pa wafam da IDP singna relief camp ta kuina laisilakpana pokso gi issue thorakpa yaure aduga nakal amarom da kaisam Pradeep Kumar na phongdokpada Manipur da hokiba chahi ani makhai sigi manungda angang singda mental health issue sing chauna mayoknari haiba tongan wafam sing silere oza IDP singi awaba se khamtheng da haijaba tare mamang da su tongan bai khoi gi sanction tawrakpa gi matang da su scam gi matang leikhiba aduga
tongan tongan ba nungai taba problem kya ma thoklakpagi pau se khoi ngak leitana tari haiba tare ngasi jo muka ai khoi gi maru oina pokso gi issue thorak pa yaure haiba wafam angang sing sizalak pa yawba sumaina leiri ba si doza idp sing se maru oina kari wafam di thambi ninge mo khoi gi direction se kamaina di oi thi ba yayo zagi oi ba wakhalon thambi yo ajida thamoi songningai oi ba posak ama haiba tare ko khoi gi proxogi oiba kano wafam boxina idp gi game sing daga thokchilak pa se tasengna yam nungai ta ba ma haiba tare tasengna child gi angang sing gi nupi gi angang gi hak se constitution ko constitution india na yam phajana guarantee tawraga lakpa pot amani ko tongan ba ek mayam lei ge juvenile justice ko care and protection act ko hoi lai ko 2015 ko si lady and then right to education act RTE ko 2020 adum lady bani the protection of women from domestic violence 2005 lady ko akoina sum khara naina bada aduna sigi marak sida ngasai gi 2002 gi proxo yamna kuidri ko 2002 dagi satna riba proxo gi pot ama laksalak pa haibadi proxo means protection of children from sexual offenses aibani ko yamna nupi masa sing kari sing ta nataba ta hoidaba lamchat ama chakpagi kanu se masi idp gi kem sing da pok da yausal lai si masi environment gi posak ni maram di condition situations ko maram di family ama manipur gi maruina ko adi mai tai adi community jingi akoi gi family gi structure sida ikhui se yamna ka parent na even imung da yum da laiba matam da parent ki mafam ningon ka piba ka ko adagi ngasagi sakhum learning thoka ri phamang phamen nai dena ningthi jana leiraga sagalak pai khoi gi kanoni civilization ni ko adamai tawdana phul khuding makki chu leirini adana sigma mayam si kanogi relief king gi yamna consistent oiba mafam singda masi ka mamang su leikre ko pikhaba ka amada ngasai loi bok pullaga et namjhala thamba khopa mayam su leiba ko ri chathok ta ba chathok phum khangda ba mayam health ki issues ta mental gi adagi wakhan gi sigum mayam ama leiba adagi education gi like haiba right mayam sing si amata phangdrabani ko aduna haiba mayam sing asi ki marak sida ngasai gi ingkhalak liba nupi masa napa masa sing adagi matuga tongan ba lai to apakan displaced mayam sing asi so imung amatagi midi natap tongan ba lakpa matam da ko amasigi oi ba atei cha to mayam tholak pa haiba sida maroina proxo gi cases haiba mapalak pa se masidani aina yam nungai tri ba si ko maramaduna si mayam sing asai government of india mapungoina ko adagi mapungoina government of manipur haiba tare ko democracy ba lai bak sida sigum bagi kaino mayam akhoi yamna establish tawra khangaga tawrakani oirakani oibam thoi gaina leidana ising chawradi masana ising chawbagi matungda laina maya ama lakpa ko adu akhoi adum khangidana soidana lakani je lai ko ingdam da lai ingani kalen lai sagani ji masi universal truth neba ko samai tawdana ngasai gi international idp gi oiba tungana magi atmosphere environment je adum why ai base masi kano khangine ba hojik si akhoi bui sai lising ka yagi leirak ba akhoi gi pai pu gi iramdum khori na khum tajaba lamdam sida isa internally displaced person haiba tare lanjena bagi phibam bogla sagala isida katai india gi oiba democracy du karai da wahan tok piri bano haibani da adugi marak tu da ngasai gi asi lotion da chahi ahongi maya da thamakan da haiba kan miyam sing si amaga hatan nungsina da na ba injan ba khosan ba ngasai la highway hang da togyang to thamoila sauna halaga akoi masin provoke to halaga kan ngasai divide and conquer and ngasai muibana haibu adumuk summaga kano adugi nesara satla kanda sahi ahumgi maya da ngasai haibu relief game asida awat apana thalla kanda asa udna lariba mayam sing ase masigi kano se nesara si thamoina laksandana thammiba gaise masi daita lawgadabani haibani adu lawde ko aduda miyamna masi amtang awang thakta khana nainaraga aduga tonga cs sourcing miyam masi khabar gi headline da su yawra abani na ko mari leina basing ai khoina aduna if the government fails if the establishment fails so people have to just even look for their future ko aduna government sungamdraba natraga kanana sungamdraga di miyang yu warep lojeraga ko firep to adu masi maleng gi sanabini maram duna yaraga di concern people gi mohur syllabus cs sing laiba ko ane concern organizations loop sing laiba sing sina hariba situation se yenga kanda tongan ba lambi amada
hojik phau akoi yengjen na matam oire mapung oina angang relief camp da leiriba nupi masa nupa masa singi juvenile justice mayam phanganwa right to education gi kono mayam phanganba ko kono alagi mapung oina kono ki proxo gi oiriba sexual harassment oiriba maji kanu ki we posat amakaki oiba situation atmosphere gi cases sing thogle ya bise yam urgent kanu ni SOS save our soul haibaduni ko masi achau kanu ma lakani maramadun masi yengsin mina hoksi aduga akoina tawya mayam se athubar tawmina hoksi haibase thamge ko Committee on Protection of Victims Government na phongdor pa wafam da oja megi ahum 2023 dagi Manipur da thokliba irang asi loisindringai amadi ingtapa hanjindringai da Manipur lengak na sangai festival pangthokneba siliba thawong asi atang sade haina phongdorpa aduga mapung pha na ingtapa leitringai da Manipur da state level festival ama pangthokpiganu sangai festival asi miyamga khusamna duna thingani haiba wofamsu thamlakli haiba tarewaza leiriba isu haitari yamna chawna Manipur da unjiki megi ahum dagi thorak liba koigi Manipur da tangdu leita da phibam se mari lena na koigi Manipur lengang na asigumba festival ama sin na ngai gi torakpa aduga government ki site gi so yaning da phongdorpa sida ozagi oiba wafam da dikari wafam di thambini tajida alois isasi kanoni yam optimistic oibarom da hek lak ngam da ai katana te ko Manipur gi miyam singse asagi Marilena government na silaka policy program singida optimistic koi bangam daba haibadi phana khan bangam daba gi wakhalon amak miyam jida laieba karino haira kanda haijal laga tawchal laga thabak oina di tawdaba khota mayam ko highway hang daba adagi kanogi siroi festival patawrani free movement lairani ga haira kanda lambi dagi hek kanu charan daba Manipur thaba yaroi ga na haigumba de gwal tabi gi case hojik phawbogi kanu adum kanu say na labor ko samai tawdana ngasai community mayam tension je sagat na ba kanu akhoi sagat la labor gi ongkhatna ba mayam gi kanu duni ta sengna sangai festival si akoina akoi perspective kaya da yeng kan ya asa sauna akoina miyam amadi kanu toraga cooperation piraga tawgi bani ko masida economic perspective pare senthongi adagi foreign buyers mayam laktana kotana masigi akoi economic boom ma kanu buyers sellers ko mit ama oibagi achaw homju oire ibani ko and then asida culture in sangai haisimi sida only kanoni element ko dear akoi sajini in the world akoi hingi bani Manipur katang da laiba ko then adusu amata ngar fresh water lake in India ko adugi mata floating tawraga sai tawraga leiba national park kaibulam jaw da leiri bani ko sigi mayam sigi message ka ji pira kanda koi ramsar side on ga singi ba malem gi protection lokta kumba wetland se kan ga da bani gai gi idea yaw ba ko adui mathakta maduna piriba mayam sing asigi oiba community mayam gi tongan ba kanoni akoi gi cultural ade economic adagi magi historical values mayam si yom ga sema pot amane ba akoi yam tongninge ko akoi sangai se yamna sangai festival se ko man masi asauba akoi gi oiba economic kano oiri bane ba hap ai ki kano mo oiri bane adubu yam nuai tri badi hai ba mayam sing asida mamang do sangai gi gate ga laiki da bagi kano yaw khre ko akoi gi blast of kotana thokre ko athwai to hojik lei diba situation asidani akoi yeng yang kiningai oiba ngasai gi adornment bhol kaino ko manung de wom ga sa kanda any kano ni magi condition lama kanda banglo pokhai ba yaba adornment bhol kaino haiba tare lummaga leiba tummaga leiba ka ching mai gi sing amagi mongda hojik so dum kalaida hayeng horen kari thokada ge khangdo mong thambagi phibam ama yamna volatile oiba haiba tare kana spark thokpa yaba tanja ama ki situation ama de lei haibase masi feel tobudai ne bang sai sangai festival che yamna pamaga su tobinu haire isi nandi masi gi maraksida tasengna integrity wa famsi last na maitei katangi sangai festival gi onthokadori braga haiba question tholakpa leidana ana tongana phuru mayam ji gi representation ko lei dori bra ngasai gi tongan sigum sinjala kanda ngasai gi khaidoiba phuru mayam gi changna ba yadri ba khotri mayam sing adu hen mayak senghanna bagi masak oirakpa yabagi phibam juleidana aduna
सिगुम मयाम से येंग कांदा अदुगा अमुक ngसाigi thoning da thodo wa thok mayam ma heta toroga misam mayam da awaba ko sogapan lakadra haibagi kiningai oiba aduga nampu da ngsaigi festival chele santi leire gaina ngsaigi parliament da kari da hengang bu yana bagi sangai festival singrabani sirili singrabani gaina hata haira kan da santi leire gaina haiga da man bagi nesara ma yaubudu ubuda gini ngsaigi thinga iji aduna haulikse yam thuna makoina ta sengna masi konasi sangai si tauninggadi commitment pi khiba mayam ko CSO mayam ko sowari sarga pi ba commitment national highway da flip minimum leiba aduga tongan ba conflict ki nakanda leiba entity jing haiba tare men ko kirong gi kari gi leiba mayam sing tholaktana kholaktana wari sana dar khotana ngasai gi lan ki ba khot ki mayam do yengna dana ngasai gi matung tana amuk tongna roi khona roi manipur gi apun bagi amata ngai ba saktam aduga furup mayam gi wari akano sitadi khaijong na ba yaro hingmina ga da bani haiba sidida pukchen seng na kanam ta wal hoduna leiri habi condition do angasi hayeng sida koi utpang magadi masi adum yam line adum kanam ta yel oin khali ko aduna angasa ge lum maga leiba khai ga do singi mai gi singama ko makha da mai sa aga mathak ta leiba khang amagi mathak ta koi mayam si fruit mayam si loi tham kan da olang on sauna ga sauna bagi yamna violence oi bagi oira pa ya bagi phibam amagi situation amada leibuduna haribi si hairak pani aduna yam thuna concern authorities ing masi review to rakanda ta tawgen khalaga di sigum masi leite khote haibagi praman chap sa ba yang kanda ngasai gi leiriba any pam do thodok thok pa yaw mayam sing ase masi people da fully uhan bam changi ko da kanda ngasai gi haiba festival se tawi ya na khalli ko oza na thambiriba hom sine amna positive oiba wakhalon du dani oza thaga chari oza mathang da muglak chage ekoi ngasi dagi na chahi tara mari hen bagi mamang da ekoi gi 2009 da thokiba thodok ama haiba tare matam adugi commando gi team amasung 39 AR gi combined force amana Gambiles amasung Langol area da lal hobasing leire haiduna changsilubada nakal ani gi marakta thokiba khuthokna ba thodok ni haiduna namairakpam nobo amasung namairakpam Gobinbu nomaina kaptun hatkiba thodok ki matangda thizilakliba CBI na thodok asigi matangda makhoi ani gi combined force na encounter da hatkibani haibana nattana atopa aikogi evidence kumba phangdabadagi khogi masigi wafam asi chief judicial magistrate Imphal West ki court na file siti tawrakibani evidence kumba phangdabadagi khoigi district asigi chief judicial magistrate oriba sorokoi bam sadananda na court ki while jatharaba matung da khoigi reject tawrakre haba wafam jini oza ai khoigi sumaina kuine April gi mari 2009 dagi CDO amasung AR na Gobin amasung nobu hatkibagi case tiga mari lena na khoigi CBI na thagalakpa ai khoigi kano se closure report court na reject tawriba aduga CDO amasung AR gi personnel tara ni thoigi mathakta cognizance lawre haba wafam ji ga mari lena na oza kari wafam di thanbini hoi kamasi su tasengna maru ya moiba singi marakta so mukena maru webani ko hoi maramdi kana human rights ta yama sauna singna ba posak amakangni aduguma posak haiba tare aduga tasengna conflict situation da ngasai fake encounter gi achauba khoida kana wathok ama leikiba manipur gi itihas puari sida dum leihoraka da ko extra judicial killing gaina ngasai gi malim gi wena satna bada niyom gi wangmada mioi ba gi hak khungaw ngara kanda otpan naiba mayam ama tawrakana mihan mi pun chathaba ko adugumba mayam singi wathok se manipur da thokrabani armed forces sufficient powers act 1958 ki ka marum da ko adugi thokibagi itihas akoi da yamna adugi mayok taning 1983 ko sai sita maira pai bi ga achaw force tawra nga si phawba maira pai bi gi manipur no pi singi ba kano la iba se ko aduna hariba cases singa si koigi namsin na ba lakna ba mayam sing adu yaroi haibani ko aduna masi chumna tor ko si phai ko aduna yari makhai hariba event kana June 19 gi matang da su ngasai CRPM na kap khiba khokhiba mayam ma leidana amadu gi process adagi laiba mayam sing adagi extrajudicial killing da milising amagi mathak da fake encounter da ka hat pagi akoi sidai da wathok laidiba ko tamin na hurala na da loisina ba lakna khiba gi kana su laigre ko aduna sumaina sum chatharak pasida hojik hariba ani cases siso adugi manung chalaka pot ni maramdana hari pot asi kano
mayamgi wa international antarga national oiba ka atigi attentive oiba people gi kano laksalapadagi oriba hojiki oiba kitang saphaba phibam amada lairina khallaga su ta halengdana mi halipun chathagi bagi oiba kano mayam laihi bidu ki saruk amani habani de ko amaramaduna court ki oriba kano mayam singasi yamna transparent laina yamna effective laina to honingi aduna sigumba city ko justice delay justice denied adu su ning singadabani aduna 2009 gi pot bu hojik phaw 2024 sahi kya 25 ko sahi yamna yama abani ko aduna yamna sumba process amada akoi court ki kana proceeding hojik phaw gi di ko supreme court high court lairiba mayam singa state ki ko masi khare effectively to honingi ko aduna hayo mayam dugi manung chanda aikoi miyam dugi pibe yaba kana witness ki matang do ro evidence ki matang do further hariba kana singa sido yam niyom chumna puthok pagi oyo poto laktri bodi aikoi na kana tanam fu ha fu to busi ya dana ba miyam na section ba sangi ko aduna aikoi sida lairiba asi miyam singa se yam alert woi aduga ben laidana malem gi na lairiba 1940 ai ki universal Declaration of Human Rights ki lairimni adiki India itself so kakoi National Human Rights Commission gi laidana tongan ba sigimba adiki international humanitarian laws kaina international armed conflict and non international armed conflict kaina ko anu land somnari ba bokta khulai thadu oga natra sarena tawruba kangbu natraga khulai paira soga kapangam drabado adubogda hat patu payade gaina ata yam section phajana laira phawbada akoi sida di karim su yaudna nam akana ijam tamna kano da pharabo natraga civilian karim su involve tawda bogda thok hatok pagi yamna tawhoidaba ko kana thokdong mayam se akoi sida thum tholak pase mase kitang gyan ta si ko aduna hariba mayam singado yamna sauba kogi kanoni asset ngatani habani amamu gyan tahanba logi makhada ingna tan wari sanaba aduga siguma mayam se tawgudabani amaramaduna hariyo posak se amukana siguma fake encounter natraga extrajudicial killing the thohandana ba aduga hoji masigi mari leina chathariba akoi ani dana te makoi ani gi su ko ate te lairi ko masi matam leitabana ni hariyo proceeding se yamna cheksinna senara kanda asumba logi oiba chathariba proceeding mayam sing se masi adum phajana chathari masida kan tongan ba atopagi oiba khut thingchen bagi kana se yaudi haiba se unna bagi mari leina ba human rights ki kari gi lairi ba kana mayam sing sina su yamna chekhinda senamina si aduga high court ka thado pusuna ta mari leina ba sing leidana sedeida akoina support tawra kanda asumba asengba do miyam yaning ba mong da ko lo na ya ba mong da akoina purakna ba hotna bagi yam attentive over people nama oiraba kanda da makhada na sigum se thoi hana hainingi ko aduna mayam support tawmina se na thamge ko thagachari oza loishalak pada Myanmar gi ngamkhaida leiba aikogi KK Park compound da leiba scam center sing takhairak padagi Thailand da chensilak pasingi manungda India macha chawnga rom yawbadagi makoi sing ase India government na lausinaba wafam thamkhre ba pawm yawri maruina Thailand da India macha chawnga rom chensilak tuna leiri haiba paw sinoza paw se ga mari lena na oza gi oiba wafam tentak na kari wafam di thambi ni sa kari sisu malem gi oina yawrak pada yamna maru oiba haiba tare sisu human rights ka mari lena ba posak amani aduga akoi gi hek acho mafam sing sida ngasagi karbar amna satna kanglon gi wang mi bi civilized gi wang mata laiba adugumba thokdu ka mari no pot amani ko ngasagi scam center ka Myanmar akoi so far akoi understanding da laiba se maru oina China daga laiba kano yamna senjau di paiba kano gi haiba tare ko lo gi wang mada ain gi wang mada senjam paiba mayam haiba tare sing criminal mayam gi gang khutu mayam sina Myanmar sanga ga hariba area sida scam center singa si linga kanda ton ba neighboring country laiba ko Thailand gi waro India gi waro ko singi mayam Bangladesh siguma mayam si punjal la kanda sida force labor to bana ta makan gi kano ki eta kano karbar makan ama tai hukta ba karbar mayam si to hon ba kholan bai batare yam kan si kan human rights si yam hakse mat pa hai batare ko aduna otpa nai ba tawdra kana nam thok pa ya da ta geng khut pu sing to ro paisa tan bagi ko
ड्रग की करी की नाकल अदगी नुपी आंगांगसिंगी ओइबा हक्की ओइ मरी लेनबा फत्तबा साइ लाइन का तौर सिगुम अते हेग येंबदा मालेमगी ओइबा सतना कांगलोन नत्रगा फजबा लेबाक अमगी कॉन्स्टिट्यूशन आइन मयाम सिगी कनोदा मायोक्त लेबा हाइबा तारे ह्यूमैनिटी को सिगी मायोक्त लेबा मफम अमखंगनेबा ngसागी अस्काम सेंटर सिंग हाइसे अदन हारिबा सिंग सिदा मी लिसिंग अमगा संगा चाट्रुक का लिसिंग अनि मथक्ता ngसागी हेता फोर्स लेबर ओइनगा लेबा को आंगांग सिंग यावर नुपी आंगांग सिंग यावर कांदा चथबा पोनी अदो हतक अखोगी बंत अदो लेकाइगी ओइबा अकोइबगी मिलिशिया हाइबा तारे खुलाई फाय थमगा अमुक्सु ngai अकोइबसदा ngaktan ga tawba adugi kanoni ko साइज याम थोकली को गोल्डन ट्रायंगल की कनो वाथोक लातना हुजिक्ति गोल्डन ट्रायंगल सुंग नंबर 4 लगी मणिपुर दा सुंगबना हेले गोल्डन ट्रायंगल दगी मणिपुर की एरिया दा पुलम होंजल लग लेरबनी गाइसे सी हौरफम गोइरिनी को मोइजा अदमाय तौदना मिलिटरी क्रैक डाउन नत्रगा पुलिस की नत्र तोवान तोवान बा इंटरनेशनल अटेंशन लाकपा अदुगा गवर्नमेंट की क्रैक डाउन हाइबा तारे थुगायना बलाक नरकपगी कनोदगी सागी थोरप चेन खोटपी तौबदनी थाईलैंड चेंजनबद इंडिया मचा चौगा का यावी हाइदुको लिसिंग चौगा चौगा याम खरजानिको सिगुम्बसी अदुम अखोई अपडेट तौब चंगी पाउसिंगसिदको अखोई सुपलाप लाप नते मयामा तिमलोनरी नेत्रा अदे अखोई योइबा नुपी आंगांगसिंग अहनसिंग नहासिंग कई सिगुम्ब मयामसिंग असिगी रैकेट हाइबा तारे सि अखोई याउदनबसे सिगुम्बगी योइबा अखोई इन्फॉर्मेशन से अपडेट तौसी अदुगा सिगुम्बसे याम खरादी थोलखिनी सिगुम्बा अतै अखोई मरमदी अखोई गवर्नेंस लेतबा अखोई मपी पास असेंब लेतबा को अखोई ओइजरबा फुरुप सिंगबा सही लिसिंग कयागी तिंग लेजबा फुरुप मया नुक्सी चारना लेमिनबगी यूनिक हिस्ट्री मया गाइसे योखटकेना खनबा ngamjadabagi mo तौरोई खनबा ngamagi कनो सरकार गवर्नमेंट को सेंटर स्टेट मयामगी ओइबा अमा लाकपगी मरक हिंगबसिदा अखोई मियाम से ज्ञान ताबम चंगी हाइबनिदा अदुना अखोई से मसियाम ngaga nungsi sanana ingna kano tawraga singma phattaba mayam jinga se yaring ki sanghandana ba kano ki community mayam gi relationship mari mayam ko akoi sagamina si haiba kano se ofam thangge ko tajida thaga chiri oja na mamal yam laba yamna marik chuba wafong kya mun thambi khre oja gi chila matam kya su kai thok piduna tharama sibu mapung phan bi bagi damakta oja bu haininga leitana thaga chiri oja matang asida news analysis loisinjare miteng tabiriba punamakpusu amukahana thagachari nurse singidamak achoba opportunity ama buduna lakchari madudi hauzik malaysia na indian nurse singi oiba khudong chaba pinabagi damak miteng changlakli vc nursing loiraba chahi ahumdagi tadana experience leiraba miyoi singna khudong chaba asi lobiho khudong chaba adudi thagi oiva salary 1 lakh overtime incentive free accommodation ticketing amasung long term visa asina chingba khudong chaba sing asi fangbigani akupa marol gidamak makada pisariba 7005273217 natraga 7005063196 ta contact tobiro natraga aikhogi office Northeast Window TV building hata New Chakun Road ta lengsenbirau Step into a world of endless possibilities with 18 dynamic faculties and 180 plus courses. Unlock your potential with industrial-ready training and placements. SGT University, empowering tomorrow's leaders. Class 12 amasung graduate loiraba mahirosinggidamakta Germany da S.BUBHOL program tamba yabagi khudong chaba pisari hairiba program sing adudi ahanbada accountancy hairiba stream asida tamnabagidamakta
commerce background leibaga loinana 60% fangba oigedabani anisubada hotel management hariba stream asida tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani ahum subada electronic engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani mari subada mechatronic engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani manga subada construction engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taruk subada automatic mechatronic engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani taret subada electrical engineering hariba stream asida tamnabagidamakta physics chemistry maths background leibaga loinana 60% fangba oigedabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagidamakta any stream da 50% fangba oigedabani mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing haribasing asi tamnabagidamakta 12 natraga graduate loirabasingna apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend listing 100 dagina 1 lakh phawba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana 100% education loan to support tawjagani akupa marol gidamak 7005063196 ta contact tawbiru Welcome to Uttaranchal University. Hakchang phana thamge hairabadi iramda masimakta laiba khwaidagi pharaba hospital singi manungda ama oiriba Babina Hospital leijari mafam asida thajaba yaraba amadi sel yamna changdana specialty kunhen bada ana layeng bagi khudong chaba pizari pediatrics cardiology cosmetic surgery amadi specialty makal makha kayada aikhoigi specialist singna marik chumna thawai hakchang yauna layeng jari aduna state wangmada amu kari gi chatlugani aikhoigi manipur da su hogikti awang bathaki healthcare fanglabada matam mangan biraganu sel hena tingan biraganu aikhoigi specialist singdagi malemgi apaba thaki layeng patapta yumpham oiba service lobiyu Babina Hospital where hope meets compassion akupa marol gidamak Babina Hospital Sajiwa Jail Road Khabai Soi Imphal East lengsin birau natraga aikhoigi phone number 6909390666 ta call tawbirau Riyadh ki private hospital ki nurse ki ahangba famsing kauri ahanba round ki interview November ki tang marida pangthok chagani yamdrabada chahi ama experience leiba oigadabani experience leitaba miyoi singi oinadi recently work toba hozik thabak toba miyoi singna apply toba yagani accommodation amasung transportation khodimak free oijagani maigi thakna BSc nursing loiba natragana post basic BSc nursing JNM natragana diploma in nursing loiba oigadabani thagi oiba salary listing mautra dagina lakh amaga listing kun phawa oigani akupa marol gidamak 9366230077 natragana 7005273217 da contact tawbirau natragana aikhoigi office Sparkle Educational Service Northeast Window TV Building Hata New Chekon Road ta lengsen birau